Вини Къартасрин юкьван школадин муьжуьд лагьай классдин ученица Ламетова Милана. Юзбек Юзбеков, «Фидач рикӀелай». Зи лезги чӀал, хайи ватан, Аллагьдай туш мецелай, гъвечӀизмаз хуруд акьур диде фидан рикӀелай. Са бязибур маса чӀалал рахаз багьа чин тийиз, ахъайнавай перем вичин бегьемвилел цуьн тийиз. Са бязибур маларивни маса чӀалал рахазва, им фитне туш ийизвайди, квезни а кар аквазва. Са бязибур рахазвалда маса чӀалал чин тийиз, нин тахсир я зи лезги чӀал вичин рикӀе хуьн тийир? ИкӀ жедани, азиз дустар, жуван хайи чӀал течиз, урусдалди лугьуз гафар, кӀализ хкир мал течиз? Гьам Эмина, Сулеймана чи лезги чӀал хвейиди я, девлетлуяр гафаралди кавхани кваз кайиди я. Чи Сулейман Москвадани лезги чӀалал рахана, теснифнавай шиирарни дидед чӀалал лагьана. Зун лезги я, зи лезги чӀал, ам гьамиша вине я. Хайи ватан, дидедин чӀал уьмуьрлух зи бине я.